Homsele presidendi vastuvõtule on kutsutud 900 külalist. Igal aastal saame jälgida portaalidest ja lehtedest suuri kleitide galeriisid ning kuulata lõputuid kommentaare nende kohta. Kuidas sai alguse presidendi vastuvõtu traditsioon ning mida arvavad sellest need, keda kõige enam kritiseeritakse, ehk naised, käis küsimus Daisy Helme. Presidendi vastuvõtt aasta üks oodatumaid sündmusi, kuid näib, et seda mitte sisu, vaid vormi poolest. Iga aastaga mulle tundub, et ainult kleidid ongi need olulised. Lennart Meri ütles, et oluline on riigi sünnipäeva väärikalt tähistada, aga paistab, et on paratamatu, et selle tähistamisega on kokku kasvanud kleidi kommentaarid. Ma neid kommentaare kindlasti ei loe, sellepärast, et see ei ole mõistlik tegevus. Keegi on nimetanud seda pingviinide paraadiks. Minu mõelest on see koerte näitus juba seda, selle järgi, kuidas seda hindama hakatakse pärast. Oleme külas Mihkel Veidermal. Kui Lennart Meri 1992. aastal presidendiks valiti, soovis ta just Veidermat enda kantselei esimeseks direktoriks. Üheks oluliseks ülesandeks sai presidendi kantseleil Eesti Vabariigi aastapäeva vastuvõttu korraldamine. Seda otsustati teha Soome eeskujul, kus sarnane formaat toimib. Ja selleks ma käisin Helsingis, Soome presidendi kantseleis, ja tutvusin, kuidas seal seda korraldatakse ja ettevalmistused, läbiviimine ja nii edasi. Ja nii me siis püüdsime. Korraldajad ja külalised jäid taas iseseisvunud Eesti esimese aastapäeva vastuvõtuga rahule. Kui me pärisime pärast inimeste käest, inimesed jäid rahule ja kõik tunnetasid nüüd, et näete, meil on oma riik. Kui ilusti me tähistame oma sünnipäeva ja võib-olla esimene kord veel ei olnud fookuses toaletid ja nii edasi. Ometegi sai üritusest, millega kõik rahule jäid, rahvasus kiiresti halvaks paneva nimetusega pingviinide paraad. Kes mida kannab on sellel üritusel alati suure tähelepanu all? Vaadatakse, nähakse ainult kleite. Endise riigikogulase Aivar Riisalu abikaasa, ettevõtja Marina Riisalu tõdeb, et keegi ei tea enam, mis asi on vabariigi aastapäev või presidendi vastuvõtt. Riisalu vastuvõtul kantud kleitidele pole ajakirjandus ja inimesed kommentaarumites armu annud. Esimesel korral oli see šokeeriv. Ta kuulas tähelepanelikult presidendi kõnet ja sõelus sealt enda jaoks välja huvitavamaid mõtteid. Ka selleks puhuks, kui mõni ajakirjanik peaks tulema tema arvamus sellest küsima. Ja siis tuli esimene mikrofon ja küsiti, et kus te selle õuduse endale selga saite. No siis ehmatas ikka väga ära küll. Peotuju oli pärast seda muidugi rikutud. Absoluutselt. Kõik rikkus ära. Kui te pärast seda korda järgmisel korral läksite vastuvõtule, kui palju te eelnevalt sellele mõtlesite, mida te selga panete? Absoluutselt. Kõik oligi peas sellega kinni. Et siis ma läksin juba Põhjanheima juurde ja ütlesin, et mul on nüüd ilusat kleiti vaja, et ma ei taha jälle mööda päidi algu saada. Mõned inimesed ongi just selle kleidiralli tõttu presidendi kutsest loobunud. Riigikogu liikmena on Valdo Randpere saanud kutse vastuvõtule alates 2011. aastast. Ometi pole ta kunagi vastuvõtul käinud. No ma ei ole läinud sellepärast. Esiteks mulle ei meeldi selline kätlemise seremoonia. Mulle ei meeldi see, et siis seisab seal kõrval ajakirjandus ja pärast arvustab minu ülikonda ja minu soengut ja minu kaaslast ja minu sukki ja minu mis iganes asja. Randpere võrdleb sellist välimuse kritiseerimist koolikiusamisega. Me räägime koolikiusamisest, me mõistame seda kõik hukka, aga siis täiskasvanud inimeste kiusamist selle eest, kuidas nad riietuvad presidendi vastuvõtul, siis nagu öeldakse Eesti Vabariigi aastapäeval. Seda võib ükskõik, kuidas nokkide ja õiendada sellega, see ei ole koolikiusamine enam. See on täiskasvanute kiusamine ja see on okei. Vastuvõtul kantud kleitide eest on mõnitavaid kommentaare saanud ka Eesti endine välisminister, praegune rahva ühtuse erakonna esimees Kristiina Ojuland. Kõikides Kristiina Ojulandi poolt kantud kleitidest räägitakse tänaseni just tema 2 aasta tagusest kleidivalikust. See on nagu maitse küsimus, et kellele meeldib see kleiti, kellele ei meeldi. Ja võib-olla tõesti ta igale ühele ei sobi ja iga inimene ei tunnekski ennast selles kleidis hästi, aga mina küll tunnen ennast selles kleidis väga hästi ja kannan seda ka kindlasti edaspidi erinevatel pidudel.
Ojuland ise ütleb, et kriitilised märkused jooksevad tal mööda külgi maha. Muidugi ma ei võta ju niisuguseid hüüatusi, emotsionaalseid hüüatusi südamesse. Te olete mitmel korral ju tegelikult olnud seal koledate kleitide nimekirjas. Miks? Ei tea. Vaid ühe korra on Marina Riisalu kleit heaks kiidetud. Kui ma läksin aastaid hiljem täpselt selle sama kleidiga, aga pikk saba, mis põhjanäima tegi, mis kinnitus ühele õlale, siis ma panin lihtsalt selle saba, et oleks nagu natuke teistmoodi, panin teise õla peale ja sattusin jälle koledate kleitide nimekirja, et kelle tehtud see ometi küll on. See on ikka solvav, täitsa kohe isiklikult solvav, et, noh, et mille jaoks on vaja siis seda kleiti nagu arvustada. Et minul tekkis ka ühel hetkel, et kui ma olin juba mitmeid aastaid käinud, siis ma mõtlesin ka, et aga nüüd ma lähen kuskile turule, täikale, ostan mingisuguse no, tõsiselt koleda kleidi, et noh, kui te tahate alvasti öelda, no, siis te vähemalt, no, siis öelge ja ma tean, et ma saan nagu asja eest. Et ilmselt üks inimene seda tegigi. Halvaks panu oma kleidivaliku suhtes on saanud teravalt tunda ka praegune Riigikogu Keskerakonna fraktsiooni esimees Kadri Simson. Mul ei ole keegi otse ütlema tulnud, et see, mis su seljas on, riivab minu maitse meelt. Sellest hoolimata on naine sattunud maitsetute kleitide nimekirja. Ma mäletan seda aastat ja see oli väga edukas presidendi vastuvõtt. Ja kõik kohale tulnud ajakirjanikud küsisid mu arvamust presidendi kõnekohta. Nii et minu jaoks oli oluline see, et ma sain öelda oma hinnangu, et ma olin kohal. Sest kui ma oleksin istunud kodus sofa peal, siis tõenäoliselt ei oleks ma meelde tulnud ja keegi poleks mu käest küsinud, mida ma sellest sõnavõtust arvasin. See, mille pärast ma inimestele meeldida tahan, ei ole kindlasti minu kleit. Sel aastal on Kadri Simson usaldanud ennast moelooja Arne Niidu kätesse. Ma ei hakanud ise kleidi valiku peale mõtlema. Ja kui nii mõnigi ütleb, et kommentaarid ei lähe neile korda, siis Riisalu tunnistab küll, et see on haiget teinud. Kui ma arvasin, et ma olen juba just nagu tugevam ja et ma võin naerda nende üle, siis algul naersingi, aga mida edasi, mida rohkem lugeda, siis ikka solvusin ka. Eriti hämmastavad teda moeloojate endi kommentaarid teiste moeloojate tööde kohta. Siis ütle sellele teisele moeloojale, et oh õudust, et näed, minu käest ei tellinud ja sinu kleit on kole, et miks te peate seda õnnetud kleidikandjat siis nagu materdama. Mihkel Veiderma leiab, et vastutus selles osas on ka meedial. Et võib-olla viga on ka jällegi meedias. Televisioon on koondunud daamide tualetile, siis tõesti vaatajatele jääb nagu mulje, et see on nagu kõige tähtsam seal juures. Veiderma sõnab, et kleitide asemel peaks keskenduma inimestele, kes vastuvõtul on. Ja teine kord leiavad ka, näed, meie valla mees ka seal, näed, teda on ka kutsutud. Kätleda tahavad kõik. Et see on ka siukene suur tunnustus. Siin ongi nagu kaks otsad. Ühtpidi suur tunnustus, et sa saad kätelda. Teispidi on sul suur mure, et no nüüd kõik vaatavad ja mis nad mul nüüd pärast ütlevad. Et sest see kuulsus, nii-öelda see hetk, need on sekundid, mis sa seal ekraani peal oled. Aga pärast seda vabandust väljendust sitta, saad ikka päris pikalt. Eelmisel aastal vaatas ülekannet 323 000 silmapaari ja see oli konkurentsitult nädala kõige vaadatuim saade. Suur vaataja huvi annab märku, et publikule selline vorm senimaani meeldib. Pärast, kui oledki natukene ärsolvunud, mõtled ja vaagid omal peas, et siis mõtled ka, et aga mina käisin kätlemas. Ja teie siin küll ütlete halvasti, aga tehke järgi või tehke paremini. Yeah.